Укх мехка фу хала хӀама дац. Укх мехка шортта эзараш кагий нах да. МоллагӀа хӀама де деза из. Лохьа вай хӀама вошаш сиз ма да. Ӏохувш кхалнаха къамаьл деш, укх мехка маӀа нах ба. МаӀа наха царна тӀехьа тӀоараш детташ. БӀеха мел дола хӀама дӀа-хьа доаржадеш. Хьанна? БӀеха хӀама хиннад даим. Пайхамара хана хиннад бӀеха хӀама. Пайхамара хана зина деш нах хиннаб. Пайхамара хана нах боабеш нах хиннаб, صلى الله عليه وسلم. БӀеха мел дола хӀама деш нах хиннаб. Ну, уж гучадаьха дийца дац уж. Ийдеш. Дувцадеш дац уж. БӀеха хӀама гучадаьнна дийхьа волча метте къахьега юхатоха. Ӏочутувсаш интернета чу. ХӀалак хиннад къам. من قال هلك الناس فهو أهلكهم. Нах хӀалак хиннаб яхаш саг, из массарел хӀалак хиннад шийла. Нах хӀалак хиннаб яхар шин тайпара. Хьехам беча хана дийша саго алар да нах бӀехденнад вай алар, из ше да, из дог лазаш нах меттабар дезаш. Ну, просто так. Нах хӀалак хиннаб яхар, дӀа-хьа дийцадар фу пайда ба цун?